paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Apayan ba daw? Agin indayon kamuklatan kita sirok ti mangga. Kaslaawan mo't parikot mo. Mas dawak man king katuya. Iso abak-bagitan ta itsuram, takanayon ka nga agparikaut. Amom ka day no anya ti parikot ka. Amo kasan nga umno day ta parikot mo tuya. Ha? Tapno amaw. Sikatin numero 1 a parikot ka. Parikot mo ka daw, nataerak mait nga asawam. Ado pailat atiwag, no binis nga yan, tipo. Di ka man, oray na laan ti kaaruba ako nam, tananakam. Nagwapo ti kaunggan na. Anya, apay nakitam ti kaunggan, day tayo bagbagan. Nagusob ka di dito sang wanam. Anya nagusob asasawam. Saan kala asado? Narugit pa'y ti panunot mo. Ala, ingkaki din nagtrabaho. Saan la aday taagtog-tugaw tar aramidam? Ha? Addan sa ngamin letag mo. Anya latag mo tasasawan. Apay ko matilitag. Trabaho, ti bagbagan. Ite, litag. Ti adda letag na. Masadot ngagtrabaho. Ay, awan tilitag ko to yan. Dito ka malangay. Ay, apa yan? Kaslama din sa may titimpla na tarupan. Ay, pagkunamait paray. At dala pa kariribuka. Masigurado ka kwarta ti parikot mo, paray. Kasta nga mingkay, ti parikot ka. Gusto ka paray. Kwarta ti kadwa na parikot ti tao. Kunakon kay. Basta nakamisot ti tao. Amukaw, ti parikot na. No amom ti parikot ko. Amumat nga raw ti eksplosyon. Naglaka. Kumuyog ka kanya. Tain ka man nagdiskita. Anya? Ay. Di mo ko na nga intagtakaw. Ay, sana takaw. Ibagagting ka. Pagbiyagan, ti sikap. Anya ko manay taasika paray. Sumurot ka kanya. Tapno makita. Kwarog, apay akasla aburido ka. Ay, awan ngamin makukwartak, antay. Igagpasada, tapno da kwarta. Nagpasada at mabayag. Sakbay ang makaurnungak iti kwarta, antay. Pangaramatam aya iti kwarta. At nakayat ko agatangain. Ngamawan paggatang ka, antay. Umutang ako makinianggal, ngamawan mait. No anya banday ta agatangham. Saan ka di amabalin, amaamuan? Gumatang ako may tibaro ang motor ka, antay. Katawan dametan ti motor ka. Karag-karag ka now. Ay, imbagla jay karag-karag angam ti awan. Oh, at datan dito'y sudat paray. Anya nga iti aramiden ta di taoy. Ataw, ti bulbulong ngawit ko, pare. Ipagata ang makaagas na gito yung bulbulaw. Agpay sukaday ang makaagas na kita. Diyan ka mo ah. Ang itisplita. Ipukaw ta ang makaagas na gito yung bulbulaw. Ay sinalbag ka. Pagkwartaan nga agpaysaw. Ngam ang mga numadoktalan da asaan apod no ang makaagas na kita. Saan nga mo da kita tao da gito yung bulbulaw? Taga syudad da nga may. Ay, maamakak iti da ito nga aramiden ta paray. Pero kinkitin ti agriyaw. Tapno makaduta, pare. Ay, sige man langan. Ay, umay kayon! At dadat-datlag ang makaagas a bulbulong ditoy. Gumatang kayo! Tamaagasan, dagiti saksakit ti bagbagiyaw! Umalaman paray, pasitan ti tao, anya itan ti aramiden ta. Anya pa nga, pare. Agawid na na. Tenta bilangay, dumano tinaglakwan ta. Kadagiti uto-uto at tao. Oto-oto ko nam, ngam adamot na kay ranudan ta kadakwada. Nya nga, tiawag mo iti tawa na lakamalukaw. Saan ka di nga uto-utaw? Sabagay, ang mga no agbalat at matlakadata ti madingar aramiden ta. Makaagas mo ta talaga dagiti bulbulang. Sabagay. Inton bigat, iti sabali manen alisaw ti papananta.
Aglako tamanan ka dagiti bulbulom. Ay katwa na. Iso ang mga alak ang iti bulbulaw. Ta mga alak may. Tapnod na daw. Agpautang ka man mo't iti sardinas mau, maray. Kaano ka kading agbayad? Ang mga numabayag kang agbayad. No ko magsusweldoak, ibagak akatapusan. Ang saan mo? Kaano nga road? Saan ko ang maibaga? Saan ko ngamin nga ugali ti agkaray? No amok asaan ko ang masigurado? Mala, ikan ka manlangan. Amok mo't nga agbayad ka no da kwartam. Thank you, Marikwaning. Ay na, jak ngamin amo no napanan ni Badong Kao. Barang adda maitid na kanyak akwarta. Pangalaan na kumamot ngay. Malaksid no napan nakitang dan. Ay sos, nagsaya atan ngay no napan nakitang dan. Imbaon ko itay bigat ama pa nagtrabaho. Nasuron kanya kat pinanawan na. Apay akas jay no daduma ni badong mo. Nalaing agumura. Langan taman. Numanuti na sa pulan tayo ta nagmalan, pare. Mayat mo't gayam tinapanunot mo pagkwartaan paray. Kung nagtumig king kakay. Pagbiyagan, tisikap. Ay, imbaglakit din ta nagsabat ta. Saan ko nga amo na ito'y apagbiyagan? Sanay nga gungit kanyak ni Tuyang Kao. Na maikak iti kwarta na. Uray ti asawak. Agtal na no da kwarta nga itapal ko itingiwat na analaing asumao. No apay mo't ang iwat ti armas na kita babaya. No maminsan. Kwarta ti agas tingiwat dagiti babae analaing asumao. Nalaingak ka talaga anak ka panunod iti pagkwartaan pare. Isu alalaingan ta pa iti aglakaw. Tapno adda pa'y pagbingayan ta kwarta. Sumipngatan, nagkapuam. Anya pa'y ngay. Inak nagirimidyo iti kwarta. Kasano aremedyaw tinaramid mo? Ay saan kon ngay baga. Ikan ka iti kwarta. Kapnuti mo mo't ko na nga awan ti sirbek nga asawa. Kaya't ko amaamuan no nangalaam iti kwarta. Ay saan mo nga amuin. Yung kakiday lutom tilinaon to'y bayaw. Ha? At damat nagpaiso ba yung ma? Anya ngay ti kargaday ta? Ay kita ama. Adda tinapay. Adda kapay. Adda pagkapitan itong bigat. Naa, itaman pa'y ba daw? Imbag ano saan mo tinakaw? Anye. Apay, ang tatakaw ti panagrup-rupa. Kakaisuna na taer to'y asawam. Di ka pa'y makapangpangan ni day. Di mo man baliktadan ti pasama. Oray mula imparparin tumangan ti nagpakpakasi kanya. Anye. Apay adi ka matagtagaray, kwarog. Gapo ka day, tawan niyang kalmaw. Di matla sumangpatay, ta umutak iti kwarta na. An-anom ti kwarta nga utangaw. Sukat ako mati motor ka. Awan ka di urnong mau. Nabayag kan ngagpaspasada. Kan awan mo't pamilyam. Awan mat urnong ka, kagawad. Isu nga road. Itatawan pa'y asawam. Saan ka anak ornong? Di ad-adan no adda pamilyam. Isungarod nga wampay pamilya, narigatayin. Day ta nga tati makagapaw. Saan ka di agapo, takapsot ka nga agara. Yay, Agsarita taman iti nalapat si Kabadong. Pangal-alaam iti gatgatang mo iti karne kan tinapay. Imutang ka kadimanag. Apay, agrup-rupa ka di amang uta. Nangalaam nga raw. Ay kitbukod ko matadiskarti ah. Iso asan mo nga ibagbaga nga awan sirbay. Imbagak lang dayi tadi ka mga minaggungunay nga trabaho. Ngam adamot ki di pagsayatan na. Taimbagam, tuyang. Nagkita kami iti may sagayan. Kahit napan kami, nakipurdiya. Sa dinaw, tinakipurdiyaan niyaw. Saan mo nga amwain, no niya tinaramid mi jay. Intun bigat, mapan kami manay. papanam tataba daw. Ay kahit inak man makipurdiya na. Ano adaman ng kwarta. Anya ka di ti trabaho.
Uray anya ditan na. Basta pagkwartaan. Tida guys, no saan na kwarta. Ay kay madina. Ang mga numaymayat na itapakipurdiyaan, tata. Mabalinti sumuraot. Wala nga tao ti kasapulan dayjay. Da kami lang ken Douglas. Anya nga iti trabaho yaw. Kuha. Aglakaw. Kasjay. Aglakaw kami iti agduduma. May mayat na itang ata. Ngam ti agpasada. Ay, diyak mo ah. Sa anak mo nga agpaspasada. Kasta ka day. Ay, nagrigat lagi din ti sa politi kwarta. Ngalakalain ko araw, no nasirip ka. Ang nawan ti amam, ay kinarigat ah. Sa bali ti panagrungrungi iti may sa babaya gimatang itay Ay, bayan di nga kirungi eh. Tinas kain kitkimatang iti lako da. Gimatang ngam nagdamag. Sinong batak lang matag iti tinamag na. Anya nga iti dinamag na. No tagaan uta kanaw. Anya kanaw ti pamanagta makaagas na iti lako ta. Mayroon pa am ka day di babae. Saan ta nakamaskmart? Saan ko ang mabigbeg? Magkita kami manay. Sino nga taday di babae? Isulang may dada sa lunsod na. May papanitilak lako da. Ay, saan ta napagsaritaan tayo siya babae? Naglako ta kitay. Mas dawak man iti dayta babae. Kanya kumang iti bibiyang na iti trabaho da. Ay na. Nawadwad man ang tinaglakwan ta itangal daw, pari ba daong? Ay, why pare? Ay, naglakakit ti mangloko iti tao ako na ngayon. Ngam no awan kag paluko, di awan mo't kwartata. Hintakit mga alay dagduduma bulong ah. Paglalaukin ta. Tadtadin ta. Tapnusan damad lang. Arigla daw. Nagtultuloy akas taoy. Mayata pagsapulan. Naglaka trabaho. Sana makabanaw. Ngam numapan ka makiraap. Ay na, nagiriga. Ay, wala paray. Kaslata mo't la albularyo itan. Ang tim-tim plata iti agas ko naman. Saan lakas la pare? Ah, Pud no, nga ilbularyaw. Kanayon mo't arumwar ni badong mo. Anya ka diti trabaho na. Makipurpurdiya ka numit nga aglakaw, maray. Imbag man, nakasarak nga rod iti trabaho na. Manipod pinagungta. Takanayon laengen ang nakailad ijay indayaw. Napanmat nagbirok iti trabaho na. Ay kahit adda nga rod pagsayaatan ti panagunget mo Kaslakas ta nga ron, maray. Ay, no maminsan, masapol apalagipan ti asawa, asadot. Pudno day tayong magamaray. No saan ko apinalagipan ni Badong? Saan ang naggunay? Ang, sa dino ti ayan ti trabaho na. Di namat imbaga. Basta dita sa bali a lugar, kuna naman. Dito'y taasidag ti simbahan nga agpisto pare. Ataw ti tao di tayo. sige. Tayrugik manin ti agayab kadag iti gumatang. Madamdamalaeng agpilan dagiti kunang amang tigmanay iti nasaya at agasa. Amen nga da sa gubanit na. Umay kayo, tado tila kumi anabirtud nga agas. Naggapupay ijay abroad tiraman na. Uray nangina, tamaikat mo ti sa gubanit yo. Da kayo nga yan, adwa. Ha? Peke ti agas yung. Ha? Amuyo ka di, nga impa-examen ko tilakla ko yung agas. Kat saan ang makaagas? Ah. Inar-arami dyo lang. Ay. Anya ti kalintagam amang husga kada kami. Saan ka nga ginlalaing si Kalakay? Kayat mo ka di nga ipakitakpay kan ka ti pamanaknak amay saak a pulis. Pop. Ha? Pulis. Pulis ka na? Ay. Pulis ka, ma'am? Ay. Ay, pangasyo ka di Tadi natiliwain. Ay. Oray da ito'y kaduak titiliwin nyo, ma'am. Ha? Pwira. Nay. Simuro talaan kingkuhan na. Ha? Apay asak lang. Kat nagtulagan tamot na ito nga inaramid ta. Nagbingayan ta pa itigin awa.
Iso apagbingayan tamot ati dusa. Ay, sinalban. Ay, Ay, jak amo akas ti gayam ti bunga ti aramid ta. Ay, Awanan ti adupay asaw. ay. Sumurot kayo asi tatalugod. No diyo kayat adakdakas ti maganap yo. Ah, Gapula ang iti kwarta. Mangloko kayo iti padayo at tao. Ado ti nagreklamo. Iso ati niktikan kayo adwa. Ket napaniknikak amang lukloko kayo. Ay, da kayo alalakay. Saan yung alukwan ti padayo at tao? Tadumtang to ti panakadoktal nyo. Alasigay! Didang tinagibusan ti sawalipay aparang! Dito'y drama tayo! Kapitan Teng! Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalita. Ken iti direksyon Virgie Puglay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joffer Anas Basit. Sound effects Junre. May sabay asagot kada kayo di MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito ang estasyon ayaman kamay itingkay panagdangan di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Anything. Saan ka ba't nga giduron, Achep? Tani, nakasip-sip nga ti aglawlaw. Nagtakrot ka matanjawn. Nagsipnget nga rod, mate. Uray asino mat mabutang iti kasipngetan. Apay ngamin anasip ngayt. Katadamat street light iday. Awanan dagiti street light, chip. Apay ngawantan. Di mo yan nadamag. Abinarsak ni tata badong amin nga street lights. No kasta mabartak. Ay, isumot lagay man nakasip-sip ngayt. Ay, chip. White lady ni samot dyan nakatakdar idayigid ti kalsada, oh. Ay, white lady talaga. Chip, anya ti aramidan ta? Ay, mabuti nga kay ti white lady. Anya ti aramidan ta, Chip? Tumaraytan! Apay, pudno ang nagtarataray kayo idirabi idinapan kayo nagrunda? Saan ka day, kagawad? Ay, pudno, kagawad. Nagtartaray kami kini Chip. Ay, istoryang napailang, mate. Adda ngamin nakita mi a white lady, kagawad. Ah, white lady? Nakakitaan nyo iti white lady? Awan ka day, kagawad. Pudno mat, Chip. Imunakan tupay at imaray. Ngam si maruno ka, mate. Nilumbahan tupay. Amin naman. Takrod kayo matgayam at anod. Punakman no naturod kayo. White lady mat dyan nakita mi ngamin. Abay ngamin kagawad. Tasaan mo tin agsilaw dagiti street lights na yaw. Ay, di yu aya makita. Atunggal mabartag ni Kabadong. Pagpupudutan na abarsakan dagiti street lights dito'y barangay. Oh, di mat iso timbagakin ka, Chip. Nagturod nga garami diti madinitata ba daw? Gaputan muna nga wan ni Uncle Kao. Ay, badong, apay arumor ka manang. uy na, tasumip nga tayo. Apay no sumip nga. Ay, kita mumitin na. Saan ka arumor? Ha? Mapan ka manin aginom. Apay alapdan na ngay. Tilanto manin aramidam no kasta mapartag ka. Binar sa barsak mau dagiti street lights dito barangay. Apay, di mo malagip dayta nga inaramid mau Amo ka. Inggagarak na dyan ang binarsa. Iso nga ita, nakasipsip ngutan taglawlaw. Bayama. Amlo datarimaanin dagiti tanag. At dadalaang madita nakatugaw. Nuagrunda kayo, agan-anad kayo Tani pari badong, agbarsak nukas jay anabartek. Unang raw, antay. Ay, nakasipsip nget aglawlaw. Gapo iti panagbarsa-barsak na kadagiti street lights. Iso nga raw ang mabutang kami na mapanagrunda. Ay, apay mabuteng kayo. Awan lang ni uncle mo, mabuteng kayo. Awan mo't nga min silaw.
Nungay parang manan kada kami di white lady. Nagkuna nga da white lady. Adam nakita may antay. Kat, kasano nga ruden da ito barangay tayo, no saan kayo nga agronda? Bayan nyo ani tata badong tagrunda. Rinabiimat arumura na bartay. Iso nga rod anas kan nga agronda kayo. Tama nga no adan tumanen kalukuan nga aramiden na. Ay, unan niya. Ay, dinadaol na amin nga street lights. Uwan nga raw. Sige. Agrunda kami ata ano, dito'y barangay tayo. Uray nasip ngay. Chip, si kansalangan ti mangituloy iti ronda. Ha? Dabay. Makatrang-trang kaso aksamot tan. Ah, si kamay. Nasipngot lang, makatrang-trang kaso kan. Uwan, Chip, nabara ako. Uray dapadapan nak. Nan? Saan gamot ang nabara? Ada masabat ta ka, Chip. Awan, panunot mo lang day ta. Anyay nga ro dayto masabat ta. Tao mo ta magmag na. Kapre ang magbag na. Saan? Tao day ta. Wano saan? Aswang dayta. Ang daya mo't aswang. Kita mo, agtumba-tumba mag na. Hoy, Saka! Sa din nung pangitulungan kanya. Ngunit gayam tata ba daw? Nagtumot kang ka. Tataba daw, nabartag ka manay. Sika ka din tayo takwarag. Wine, tataba daw. Agrun-runda kami kini John. Uray nasip ngayt. Siglat tati pa nagrunda may. Ngamin, binarsak mo mat amin nga street lights. Nagkuna binarsak ka. Ado ti mangibagbaga, tataba daw. Ha? Abay nga minabinarsak mo, tataba daw. Kaya't ko arurudan niya, Uncle Mau. Katawan mo't ni Uncle Kaw. At damot na panan na. Ay, awan na ya. Ay, perjik mangarod na kiti alat dito yung kalsada. Ay, madimot tata. Ingkarkarigatan mi nga inaramid dagita nga alad. Ah, Kan may sa, ginastusan ti barangay day ta. ay kanda saya at ano kasta. At naganas na mabirde. Nilay. Di kayag pirdi tata ba daw? Anya nga taramidan ta, Chip. Kaya't na matapirdihan dagiti alad. Uwan nga raw. Halangan nga ipalubos talagtan. Ay sana. Ano di pagtungtungtungan nyo dita? Awan, tata ba daw? Iramandak mo da. Wano, siyak samay, di pag-isistorya niya. Ay, badaon. Anyaman ti pinirdi maun idirabii anabartek ka, ah? Awan mo't malakip ka. Ada, apay kumadi mo malagay. Di plano, mapankupir dyan, nagiti alat, dita kalsada. Ay di mor aramidan day tabadaong. Tauray siya katimulong anang itarimaan ka dagita nga alad. Pagpapintas iti barangay dagita. Pagpapintas nga, dadailag. Awan, di makalapid ka niya. Ado kami amang guraken ka no aramidem day ta. Ay, uray mang gumura kayo amin. Anya mo't ibibiyang ko ngay. At damot kano plano ni Kabatong amang perde kadagiti alad nga inararamid tayo, Maray. Ne, apay ngay. Kakaiso na apimbintas ti barangay tayo. Idada dagita nga alad. Napinturan da pay nga men, kanamulaan da iti na duma-duma asabong. Iso anagmayat akitaan. Ay, win nga rod ah. Yung apay apirjen na. Dadaol san ti ulo na at tao. Saan tayo lang nga ruden ang nagtagtagare, idi binarsak na dagiti street lights. Awan tumat nga min kabuteng na. Ay, dagiti ngay tanod. Kabuteng na dagiti tanod? Dagiti kit di tanod ati mabuteng kan kuana. Apay ko maakabuteng da kat laklakayanon ni pari badong. Jakman amo kadagiti tanod no apay akabuteng da ni kabadong. Ay, mamartak apari badong. Ngam isukit din ti kabuteng da. Oh, da kayo at anod. Makita yun, dahil ito style ko adumanam. Oh, kasay. Chip, kaslamot style ni Jackie chan ti panagdanog na. Style lang, mate. Ah, tataba daw. Padasa man ti dumanaw, no talagamot lang na pigsa ti danog mau. Pangipadasa ngay.
Asino ka na kayo, ti kaya na ti madanaw? Ni Jun lang nga yung tatabadaw. Ha? Apay asak nga, Chip. Iparaman ko mangking kano kasano ti kadagsen dagiti makadumanag. Ay, sana tatabadaw. Sana sakti pang ipadasam. Sige yung tatabadaw. Tangalak ni Jaun, tadanugang. Ay, sige Ay, na. ay, ay, Ah, Diyak kaya ti madanog. Sana. nalpasay. Oh, nalpas ka naon. Dinanog na kan, John. Awan matinarik na. Kasla ka mo nagsipat iti lamaw. Ha? Awan matinarik na kadanog mo. Tatabadaw. Anya. Wangag pa isaw, tatabadaw. Kasla sipat lang, matinangag ka. Iso day jayan, tidanog mo. Kapigsa na danog ko day jayain. Nasaksakit pa iti kadal ni nanang ka. Kapoy kamot ka, madumanog, tatabadaw. Kunak man no nalaing ka. Nasken alakdan nyo ti plano ni Pari Badong amang dadael kadagiti alad. Tanagrigrigatan tayo ngay nararamid dagijay. Wananday, lapdan niya talaga. Amangan no inton mabartat no rabi kat dadaelan nan dagijay nga alad. Agrunda kami intun rabi. Rombeng laeng. Apay, kabuteng nyo aya. Saan? Apay kumakabutang may, katlaklakayanan. Katwin mait. Nalastog laeng agsasao. Angam kinapudno na takrot dayjay. Di nanto pa mo ti dumanaw. Makadanog pa'y aya dayjay katlaklakayan nga rudan. Kay sumati palpalastog na nga may. Di kinalaing nakanwa dumanaw. Apay, di mo malagip, idinagdinanog dakan ni Uncle mo. Ayawanan niya. San mo't adim manon ti danog na kiniangkel ka. Iso nga ron ako asaan arumbang akabuteng yo ni tatayo abadong. Wanantay. Isukit di ati butbut ninyo. Ay, takrot ni Pari Badong. Kat no kabuteng namin, ultimo aniniwan na. Ay namaray, baybay akon ni Badong ko. Taison tumit laeng adinak dingdinggan, oray namin anukon ang binagbagan. Ay, talaga asaan nakaadengdenggan, Mare. Naumakpaykit din amang bagbagakan ko, ana. Ay, oray asinumat talaga ang mauma ka. Iso Ay. alat dam. Tane, plano na kano adadaulan dagiti alad amang papapintas diti barangay tayo. Imbagak meten adi na dadaulan. Agam ipapilit na latamag. Ay, makaungat akan kuana ni Inteng no ipapilit na dayta. Ay, kat makaamumeten ay tibiyag na maray. Ay, sigurado nga agunget to ni Inteng. Tane, saan la dagiti alad ti dadaulan na? Tane, dagiti street lights talaga ang dinadaulnan. Kitain tayo man no anya ti maaramidan dagiti tanaw tapno maprotektaran da ito barangay tayo. Itataawan ni Kapitan Maray. Runda tama na yung Jaun. Ngumapay day tapuraw nga ulays. Kat, pagulis ko kabayatan ti panagrundata. Ulis pa imot day ta inalam. Sapay puraw. Tano makaturturog di ada pagulis ko. Ay sana maturog ti aramidan ta. Nasken asiririing ta. Uray apagbiit lang nga panagtuglip mo't Sana ya mabalay. San nga rin na mabalayin? Kasano ka makapagrundangay no maturog ka mait? Kita ang reta sumungad. Agdiwar-diwar mait. Ay nabartak mananday ta. Minsamot tatabadaw. Tatabadaw! Papanam! White liday! White liday! White lady ti panangkita na kanyak, Chip. Kat mabuting mat gamit ti white lady. Asit gamang kitay. Tapno at adda mabutang. Ay, wala niya. Badong! Ayaw masasinag ti white lady dito ay agawag. Badong! Ay, sas! Sakti white lady! Ang sobay gayam! Ay, taray pa daw! Amatan ka, Badong! Oray sa dino ti papanam! Ay, taray pa daw! Partakam dito manay! Unno gayam ti magbagata white lady! Umaya kun Badong! Mang mga anak itilakay! Ay, tuyang! Lukat ang diri daw! Tuyang! Ay, darasama!
Na, apay ay akas ka lang nakakita iti alalya. Ay, pasalagan ako na. Ay, rikam mo dagos na itarinaw. Darasay ba the white lady? Ayan ti white lady. Ay, kamgamatin na tuyang. Ah. Kamgamatin na. Ay, nakurso na daan na ka ti white lady. Dayta ka nga mainta na isum ka arumar iti rabay. Ita, agkatawa ka pa ilang, mate. Irikam mo na na itarinaw. Ay, sos ba daw? Ha! Antag pa'y so white lady amang kamkamat kun ka! White lady! Umay ka! Anda dito'y ni Badong ka! Ay, irikam mo na ako, naknay. Ay, di naman gunbun ng tuyang. Ay, Badong! Kunak man no awan ka butang ba? White lady lang, kas kauna yan na nervous ba? Nagmayat gayam abot-bot nga ni tata ba dong, Chip? White lady lagayam ti kabutang na. Permiti taray na itay. Kinamat ko aging gay balay dakit. Iso ngayon ton sumarunaw. But-but ngan tamanain. Wain, amutan man niya ti kabutang na. Oh, sumipngat manan, Badong. Rumor kan samay. Nagkunaking ka. Kano ka darabi arumor ka ama panagin inaw? Ay, saan itan tuyang? Narigatan. Ang mga numasabat ko manan jay white lady. Ay kat siguradong ur-urayan na kanday jay. Ay, di tuyak langin balay. Ad-adan, asurot-surotan na ka. No dadaulam dagiti inar-aramid mi nga alan. Ay, saanay. Saan ko na perjain, dagita nga alat. Kano iso ti planong nga ramidan? Awanan ti plano ka kasta, tuyang. Nay, apay day ta resibong ipagpakita, marikuanan. Iso dayta tibaya dagiti binarbarsak mo nga street light. Nay. Nagadan? Kadugayam ti pinerdi masilaw. No di mo ko mapinerdi dagi silaw. Nalawag ko mataglawlaw, kat saan ka makakita iti white lady. Kun saan nakamot akamaton ti white lady. Bayadam dagita. Tanasken ama itarimaan sakbay sumangpot ni kapitan. Agungot dayjay no maamuan na anaperde dagiti street lights. Aw, agrunda tamanain. Ngam inalamanan day tapuraw nga ulays. Una, tapang but-butang kumanan kini tata ba dong, nurumwar anabardag, Chip. Ayunan niya. Bagay ko matlaang tagbalin na white lady, Chip. Nakabut-buti nga kadimot laang, Wan mate, iso nga rod akin nabuting na kanitata ba daw? Ay na, Tata Badong! Di ka agaramid iti kalukwan, tapno saan ka amabalsan. Ala sigay! Dinon tinagibusan ti sawalipay aparang! Dito'y drama tayo! Kapitan Enteng! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo ken iti direksyon VG Puglay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joffer Anas Basit. Sound effects Junren. May sapay asagot kada kayo PMPBC Drama Production Center. Iti DZWD 540. Kenda ito ay ng estasyon. Agyaman na may itingkay panagdangan. Di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Apay ngay badong, tabi ngay bingayam matanda ta si daan akar ni Timanaw. Alaga, di kaya't kuha si dahil na partais. Na, nagsweetik ka mo tayo. Kukam aming jelog po kan lasag. Na, anya ngay dagito imbatim kanya. Ay, kat kita, ma. Ay sos, saka kan payak, kan tengay. Apay ngay, Iso day tati si Dam. kan nagadwa digaw. Malmasak matan dito'y agdigaw. Ay, mga daki din. Aha, saan ang mabalinda ito ang mapaspasamak ba daw? Sweet-sweet kan nakaw. Anya sana mabali na sasawan. Amom tuyang. Dito ya pagtaingan. Siyak ti masursurot. Amom no apay. Apay,
Siya gayam ti kalakyan. Isu amanganta. Oh, itatanalpastan anangan. Anya ngay taramidem, tanagtugaw kamutten di tasalas, sapay nakangato dagita karangranyad asakam. Ay kita ginanak mitin ah. Aginanaka? Kalkalpas mula ang anangan, aginanaka. Ay, makabannog miti ang ngal-ngal ko namsa. Luputi manok kindaldalam ko naman. Ay na. Inka kita ginawon. Aya, siyak, paginawan, no way, never. Anya ano way kun never. Awan pa'y nararamid mo. Siyak tinang tiliw iti manaw. Siyak pa'y tinang partay. Siyak pa'y tinang lutaw. Anya langan ngay tinaramid mo. Nangan kalaeng. Iso asikamot itatagin now. Ay, kayat. Iti da ito'y agundaway. Siyak manayin, tinaskin na masurat. Na makadlawak sa abadaw. Si kamo laasikan ti masursurop. Siyak ngay man. Ibagak man ang kingkatuyang ah. Siyak, ti kalakayan, dito'y apagtaingan. Isu asyak, ti rumbang nga masurat. Ay saan? Jak kayat dayta asikalangan ti masursuraw. Agreklamo ak. Ha? Pagreklamo ka? Pagreklamo nga. Ay kat ije barangay hula. Ken ni kapitan. Awan ni parinteng. Saan ka makareklamaw? Ay makareklamo aklata. Ha? Kunam siguraw, sanak ang makapagreklamaw. Agreklamo akin ni kumarik abanang. Nagmayatin ti agistambay dito para daan nyo kwaraw. Nagparir ti akin na. Ado gayam ti imula mi akay kayo di tawi. Mabalay na dito ako ng agistambay ngagmalmalan. Nga pa di mo mapantulungan ni Nana tuyang ngagbilbilag iti irik ijigigit ti kalsada. May bayamon, kaya na day jay. Kasi mate, ibakbaklay na dagiti sinako nga irik. Bayam nga roday. Mapan kong tutulungan, intun kaya't ko tulungan. Saan ka di arumbang agtinulong kaya? Ay siyak tag desisyon. No kaya't ko tulungan, win no saan. Awan mabalin na. Siyak tag desisyon. Apay ngay. Imbasar ko ngamin kay, dito'y agong ka. Ha? Asino ka na kami, minana matuyang, itinatangtangos, iti agong na. Sika, tataba daw. Ha? Inyamot nga di agong ninanatuyang. Kasla napilinan ni tipisaon. Iso man. Kahit dito'y agong ko ay. Day agong mau. Kasla agong ti Amerikanaw. Nagtangaws. Sida. Kunakto magkay. Iso asyak, ti masurot ko araw. Ay, no sakto nga rod ti mga asawa. Dito nga rod asawa ti masuraw. Talog papmat apermito yung agong kaw. Kasla agong ni Uncle Inteng. Ay, unay meten mare. Si kamanen ti agibilbilag iti inapit yung nga irik. Sapay nagbudot. Ay, awan mabalin kumaray. Tadi nakmat kayat atulungan ni Badungkaw. Apay ngay. Masadaw. Ay, saan mo't ang mabalin ti kastangar aramiden na ah. Ay siyak amin maray. Kalpasan nga ibilag ko daytoy iray. Ipakiskis ko pa. Si kapay ti mangipakiskes? Una, kalpasan amayawid ka. Siyak to pay laeng ti agtap. Di mo ibaga asikan tupay ti agluto. Katuan maray. Talaga kasta ti mapasama. Kat, no pa nagpapanganan, Ay namaray, ni badong ko ti umuna asumangaw ije lamisaan. na, ay no siyak la amay saan amabalin ti kasta. Da kami kaniinteng, agtintinulong kami. Saan amabalin asyak laang ti agtrabaho? Ni badong ko nga main ti kanayon ang masursurot ije balay mi maray. Abay ngay, Gapo kanaw ta iso ti lalaki. Kun gapo kanaw, tanatang tangos ti agong na ngem iti siya. anya, Pudno matkit day maray, natangtangos ti agong na ngem iti siya. Iso abay-bay aklatan nga iso ti masuraw. ay no siyak, sana mabalin ti kasta. Adda ayamot tinangusan iti agaw. Kastoy ti maibagakken kamare. Di mo iruwam ni badong mo nga isulatan ti masursurot. Ay, spoil them tumat nga may. Uyang, nakaluto kan? Itayak pa yung mabisain.
Di ka mula gayabay. Mangmangan ako na, itaypay. Anya? Nay, mangmangan ka mo tingag paisaw. Apa di na kinayaban ngay? Apay ko mga ayaban ka. Kat idi madama ak nagtrab-trabaho. Anya nga itinaramid mo. Day tala nagtugtugaw. Lalaki at tuyang. Desisyon ka ti masurat. No kaya't kung agtugaw, kansan ngagtrabaho. Aramidat. No kasta. Saan ka nga rudmat ang mabali na mangan? Ay, saan na? Saan na mabalinday ta? Agtugaw ka. Ay, saan ka nga tugaw? Ah, Saan ang mabali na mangan ka? Gaputaawan nintultulong mo kanya. ay, madiday tuyang ah. Gulo day tuyan, no ipilit mo ti kayat now. Ireklamo ka. Pangireklamuam ko makanya katawan mo't ni Kapitan. Ay, kat ireklamo ka ay iti kagawad. Nagaduda. Uray dalapitaw. Ay, iji barangay hall tinaskan apagreklamwam. Saan adito tersinak? Asino ay ti reklamom? Nituyang ah. Nito yang mau ti reklamom. Wine, tadi na kayat apakanay ni tinluto na. Kat kasano mat nga men? Nakitak mat nga men, ngagmay sa ngagibilbilag iti irek. Ay, jak kayat atulungan mare. Iso siguro adi nakakayat apakalan. Ay, basta. Agreklamo ah. Kat naskay ngagsango kami. Ija ito barangay hall ati pagsangwan yaw, saan adito tersinak? Apay, umadayo kami pailaing. Dituin ah. Paggatangan laeng ditaw. Saan apagsangwan dagiti tao nga dareklamo na? Kahit ang tugtugaw kalat tamanan dito'y balay badaw. Isugayam ti kayat kong aramiday. Di mo kat mapansa kurwan iti kanin dagiti manok iti ruwar. Nita, ibaon na kiday. Sige na, ano nagagit ka? Ay talaga mapanak. Takayat ko adumakkel dadagaw. Stadan to partyok asidaw. Ay tama ng bagbagim ti pampanunuta maun. Kasano agmat niya Di mo gayam kayat ti tumulaw. Day talag tugtugaw ti amaw. Punakmat king ka, adito'y abalay. Siyak, tinatangtangos ti agong na. Iso asyak ti masurot. Ay katsang ka mga rod nga agsida. Inton ang partiyak iti manok. Tasyak laeng may timang takpakan kadakwada. Nya! Jake, apay nga awan ni Kapitan. Awampay, apay aya. Nagmayatan. Kanayon ko mga awan. Kasla naragsakan no awan ni Uncle Kaw. Ket, uray saan tayo ga mga grunda? Mabalin lata. Nagkunamat kan ka. Agrunda tayo lata, uray awan ni Uncle Kaw. Awan mat amang ibaon kada tayo. Siyak! Siyak, ti mangibaon kada kayo nga agrunda. Tapay ko masurutan da ka ngay mait. Siyak gayam ti chiptanaw. Nagluko kan dyan, tadamagam pay laeng. Apay, nalipatan masak ti Chip. Ay saan ko mat analipatan, Chip? Agrunda tayo. Ket siyak ti mangibagbaga. No saan kayo asumuraot, makaraman kayo kanya. Apay, pudno aya nga agreklamo ni Pari Badong. Nakadamaga maray, kadagiti kaaruba kat ni kanutuyang na ti ireklamo na. Kasta matikunan na, ngam kunak ang iti barangay hall ti pagreklamuan na. Saan adito tersinak? Apay nga min adito tersinam ti kayat na apagreklamuan as asidag ka no nga road. Masadot ka no amapan iti barangay hall. Kat kasanungay no ireklamo na nga agpaiso ni Marituyang. Agreniklamo dan Ay, nagrigat lakit di nga min ayat isaan nga agkinkin na awatan nga agasawa. Talaga ang narigat maray. Jay maysa, jay kayat na ti masurot. Jay mat maysa, kayat na nga iso ti masurot. Iso nga awan talaga adi da agkin na awatan. Amuyaw, no niya ti sidain may, inton madamdama. Muming tatabadaw, saan na masapol nga ipasikat mao. Kasano yung amungay? Ket no nakita mi ni nana to yang nagdilaw iti manok. Uray na laki namat kamat. Aging ka ijay abagatan.
Nay, hamuyong agpaiso ah. Manok ko naman. Mabsugak manay. Tatabadaw. Ah, Sika ko matinang tiliw ijay manok. Saan anina natuyang? Permiti banog na ng kamkamat ijay manok. apay kumasya ngay. Kit isumit timang lutaw. Saan ka diaron bang agtinulong kayaw, tatabadaw? Ay saan? Saan nga uso tek tintinulaw? Handulo amin dayta. Tatabadaw. Ninsamot na natuyang dayta sumungad, aw. At damot awit na nakamanlokong. Ah, Damagak man o sa dino pangipanan na. Nanatuyang. Papanam. Ay, dakkel unay jay pinartik a manok. Jak masida amin. Iso pa digwak man da kumarik akwanang ken kumarik abanang. O sigay, dita kayon, babos! Saus, tatabadaw. Saan nakansamot ngayon raman ni nanatuyang itisidain niyaw? ay sana mabalin dayto ah. Ay agawid akon. Jak mamating awan apolos ti ibati ni tuyang ka. Ingkan tatabadaw. Narigat ti maawanan itisidain. Apay nga, di ko lang miten, ti imbatim dito kasirula. Ayan na nga, dagiti karni ti manok, nga imbatim apara kanya. Apay ko mga ibatyan ka, kat di nakmet pulos tinultulungan. Iso nga anusam day tadigulaang akunang. Ay, madi na talaga. Maday, dahito ang mapaspasamak. Ah, nakitam anapan ko pinadigwan, dagiti ko kumarik ejayin luto kasidaan. Saan daya? Talaga nga ingagaram nga impakita kanya ka. Talaga mal. Apay, kayat mo dagiti kukumari mo, nga iti siya. Ha? Nadlaw mau ba daw? Ay, talaga adya akong maanusan ti kastangaw galay. Ireklamo ka. Agreklamo ka lang. Tauray siya. Agreklamo akmal. Nita, makigidan. Ay, si ka lang ti reklamo. Kunak kaya makigidanakan ka. Umunakan no kayat mal. Way, mapanakan. Ta sumaruno akmal. Sika lang, ayat mo na tagreklamaw. Ay, aglisi ka nga dito pagnaka. Aha, si kakit dia. Sera-seram ti pagnaak. Ha? Pasalsalik ha? Gawad. Umayan dagiti umayagreklamaw. Nga sino da? Umuna ni tatabadaw. At damot itilikodan na ni nanatuyang. Ay, talaga gaya makayat dati agreklamaw. Hindi pa lang amin nga ibagbagan ni tatabadaw. Akayat na ti agreklamaw. Dito'y ka, kwaraw, tas ikati riper no aglaban da. Masapul ti ripir eh. Ay, agkinamat dagita, no awan aganawa. Sa bagay. Nay, dagitadan. Sakto mo na kunak na. Siyak ti umuna. Papagnanak. Sakto mo na dito barangay hall. Siyak nga ron ti umuna sumrag. Kasano nga makastral kayaw? Katagidgidan kayo matasumrag di tarwangan. May sala nga tao ti umanay dita. Ay, sakto mo na tuyang. Siyak ko na nay. Ay guray kayaw. Siyak ti ripir eh. Tapnawan lugay. Agsin naruno kayaw. Sakto mo na kwaraw. Siyak ti rombag nga umuna. Kastoy langay. Tapno saan kayo nga agapa. Siyak ti umuna. Sumaruno ni tatabadaw. Sumaruno mat ni nanatuyang. O niya, mayat kayaw. Wala na. Wag, mayatak kwaraw. Nakita ka, tas sumungsungad kayo adwa. Way, reklamo man dahito atuyang. Agasan maray. Di nakayat akalangin abangan. San kagayam ana ilakam? Apay kumangay nga ilakam ka kat nagsadot ka mo. Apay ngay matakas tati tratom kanibadong mau marituyang. Kasi no di mo pa ka doon. Uwin nga raw. Kasi ah. Lastog gayam. Kayat na, iso lang ti masursuraw. Gapo ka no, ta iso ti lalaki. Daytoy pa'y maray. Gapo ka no, tanatang tangos ti agong nangam iti siya. Agasam may day tarason na. Tinangosan iti agong itan. Ay kitwi na maray. No natangos ti agong mau. Sika ti masuraw. Angam nulong pap akas iti agong ni tuyang. Ay awan na. Talaga nga iso ti sumuraw. Na, rombang ka di dayta, marikwanang. Saan amabalin ti kasta arason mo, kabadong? Saan amabalin, asikalaangan ti matungtungpal, gapaw tanatangos ti agong mau. Nangigmaw ba daw? Way, nangagaw. Kit asino ngay kada kamay ti rumba nga matungpal maray. At damat gundaway, ani marituyang ti matungpal.
Adamot ti kanitaw, asika ti matungpal ka ba daw? Anya, Kasanungay no saan asumurot ni Badong ko iti day tatungtungan, Maray. Ay kat, outside di kulambon maray. Bayam akagatan ti lamak. Ay, mayat, Maray, mayat! tuyang nagudwa na laing ti si Dain Tamanaw. Saan ka lugi? Sagay sa ti lupaw ti Manaw. Ay, katnas kan laang ba daw? Jay dalam ti kukwak. Jay batikulan, king ka. Ay, katun kayat kaw. Gaputa siyak tinaglutaw. Si kamang ngarod tagin na, wan. Wen, mayatak iti dayta. Mga tangarudain. Awanin ti Riri Sigay ba daw? Ay, tatabadong kan na natoyang. Kasta lang, tapno na ragsak ti paragden nayo, kas agasawa. Agkin na awatan kayo. Ala, sigay! Dinon, tinagibusan ti sabalipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo, ken iti direksyon, Virgie Pugley. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Junre. May sapay asagot kada kayo, TMPBC. Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y estasyon. Ayaman kamay, iting kay panagdangan.